ubani wohlula abazali seyimbuqembuqe yethu sithunywe kumaphalamende, sithunywe emajele. I remember one day ndincokola nobrother wam ongaphethuka ndisithi, bhuti, ndicela undithandazise, ndirhala uThixo andi-associate nabantu esizothi simane siyongena nasezitrongweni siyothandaza, ngoba le nto siyiphetheyo kufuneka siyoyi-introdusa kwaba bantu bancanyiweyo. Ndiyavuma ugwexa udilika-jele, but kuThixo akukapheli ngako impilo yakhe. Ndiyavuma ugwexwe intambo, but kuThixo, uThixo esimkhonzayo ubizelwe abantu abanjalo. uThixo esimkhonzayo ubizelwe abantu abancanyiweyo. uThixo esimshumayelayo ubizela abahluleli. Bathi uYesu, ungena kanjani endlini kaZakeyu ngoba ungumoni? Uthi unyana womntu uze kusindisa abalahlekileyo. Uthi ke ngokumprofethi, udeliwe, ushiyiwe ngabantu, yindoda enomvandedwa, yindoda ekhelene nezifo, wangabulowo usithelo sokuya ubuso. Udeliwe, thina sambheka, wathunyiselwa ngesikhohlela, wathukwa, wenziwa ihlazo engelo hlazo. Ithini zenkosi, wamiswa namadoda amabili, wamiswa nesigelekeqe ngapha, wamiswa nesidlwengu ngapha. Kodwa noma kunjalo wema imvana kaThixo esusa sonke isono sehlabathi. Impleni yakhe nemishini yakhe was to rescue impilo zethu, was to destroy uthaba lungusathana, ukuhlangula abantwana bakaThixo. Udeliwe, ushiwe ngabantu, okwenene usithathele phezu kwakhe izifo zethu, wathana umvandedwa wethu. Thina besiba ungobandezelwayo uThixo, ungocinezelwayo nguye. Haleluya. Besicima fanele uThixo akamthandi, kodwa ngenxa yokuba uThixo enenhliziyo yomntu. Lithi ilizwi lenkosi, xa uThixo edala umntu in the garden of Eden. Haleluya. Lithi ilizwi lenkosi, emveni kokuba uThixo emdalile umntu, wamnikeza igunya lokuba makayophatha phezu komhlaba. Wamnikeza igunya over animals, wamnikeza igunya over inhlanzi zomhlaba, over intaka zezulu. Haleluya. But now usathana lento uyenza ibe yi-vice versa. Umntu lo banikezwe igunya, kodwa uyakwazi usathana ukuyiguqula lento kube ibhokhwe engaphezu komntu. Umntu azilibale uba yena unguThixo, unguNkulunkulu omncinci, alibale, kodwa kube imbuzi ebusa phezu kwakhe. Umntu uyakwazi ukubusa enkukhwini, intaka le anikezwe ubuhadiba ukuthi akwazi ukuyilawula, abe nguThixo wayo. But usathana ugqwethe izinto, wenza abantu babhilonge ezintakeni, wenza abantu bathembele ezintakeni. Athi obhalayo, abantu bathembe indalo kunoba bathembe umdali wabo. Abantu bahlubukile, ayingakwekhwaza esithi kwaba nini nanimbaxa. Guqukani, kumele sibuyele kuYehova umdali wethu, kumele sibuyele kuYehova umseki nomdali wempilo zethu. Udele ushiwe ngabantu, yindoda enomvandedwa. Uthi uverse 20, kanti yena uhlatywe ngenxa yezigqeko zethu, watyunyuzwa ngenxa yezenzo zethu. Benze ukumfundela verse 5 apho kuwe awuseyifumene nje noba ngubani. Hayi mama, apha kuyisapho. Verse 5, but he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities.
The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed. He was crushed for our iniquities. Into ecrashwayo umuntu owayitshaya intsango uyayishuka ususe zonke ezangaqa. So uThixo wamkrasha wamnyathela ngenxa yezixeko zethu. Haleluya. Walinyazwa. Lithi ilizwi lenkosi wayengenako ukubhekeka ngenxa yenhliziyo. Athi xa ibhala uJohn chapter 3 verse 16, wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo ukuba zofela izono zehlabathi. Silapha nje bangcwele tata umbhele, akungokuhlakanipha kwethu. Silapha nje akungomandla ethu, akungobazali bethu, kodwa ngenxa yenimba uThixo wasenzela yona, ngoba wakrashwa, wabulawa. Bantwana bakaThixo, ebulawelwa iziphoso zethu, sasonile, sinuka phambi kobuso bukaThixo. Uyifana uba uyasiphosa emlilweni, kodwa wabulawa, ebulawela izono zethu ngenxa yoba uThixo ngexesha edala umntu akukhona into ebuye ngaphakathi. Lithi ilizwi lenkosi wamdala njengokufana naye. Thina siyiphitsha kaThixo, thina singumfanekiselo nomfuziselo kaThixo. Yingako naxa sihamba kumele sihambiswe kwakhe, yingako naxa sithetha kumele sithethiswe kwakhe. Bamba uPawulo uPetrosi sayemphika, bathi hayi wena uthetha njengaye, noma ungaphika kodwa ukuthetha kunjengaye. Kumele sibe njalo njengamakholwa, sithethe njengaye. Haleluya. And the full verse 6, Mama Umpela. Verse 6. We all, like sheep, have gone astray. Each of us has turned to our own way. Yo. And the Lord has laid on him the iniquity of us all. Yo. We were like sheep go astray. Sasilahlekile, sinjengezimvu ezingenamalosi. Athi uDavide, uYehova ngumalosi wami, andisweli lutho. Wenza uba mandibuthe emadlelo nalihlaza, uyawuthundeza umoya wami. Uthi xa iqhubeleka, he prepares the table before my enemies. Hallelujah. Sasinjengezimvu ezingenamalosi, sasilahleka indlela esasiphila ngayo, sasizitshabalalisa, sisemithayini, sihwelethwe lilizwe, sihwelethwe zintokazi, sitshiswa ziwayini, sihambe emagqirheni, sikhashwa, siphuza simpepho, kunzima, singenalo ithemba. Yafika madoda ingonyama yomndeni kaJuda, yafika indoda yasezulwini, yafika indoda yomlilo, yazosilanda singamakhaboka esono. USathana esenza upopayi bakhe, uSathana esikhaphaza, uSathana esitshabalalisa, sasinjengezimvu ezingenamalusi. Wafika umalusi omkhulu, agama lakhe linguYesu. Athi xa ibhala, mna ngingumolusi omkhulu, ezam izimvu zindeva ngamangelizwi, zibe seziyandilandela. Njengokuba silapha nje, asizanga kuzolandela utata uSamba, asizanga kuzolandela utata uMbhele, asizanga kuzolandela uMama uMnyaka,